Coba kasar ma. Molo sada dibagi 20, piga ma hasilna? Asing ibu on. Badia ma boi dibagi? Sungkun-sungkun ibu pe pertanyaan. Ayo tama hamu sude. Contoh, dituhor hamu ma sada es. 20 halak hamu mambagi. Sadia be i? Sangap cok be, Bu Guru. Ianggo sian langon i, pintor mangutak-utak do angka muncungmu mangalusi. Tangihon! Molo sada dibagi 20, alusna 0,05 do bo bang. Ndang huboto be ingkon songon dia mangajari hamu bah. Coba jawab pertanyaan ini. Siapakah penemu bola lampu, telepon, televisi, dan penemu radio? Baik, Bu. Penemu bola lampu, telepon, televisi, dan radio, bapakku sendiri do i, Bu. Ayo tu ma ho. Boasa gabe bapakmu didokkon ho? Emang ilmuwan haro bapakmu? Ndang, Ibu. Parbotok-botok do bapakku, Ibu. Jadi, sering jumpangna telepon na sega-sega, TV na sega-sega, bola lampu na sega-sega, dohot radio na sega-sega, Ibu. Terjemahkan bahasa Batak ini ke bahasa Indonesia. Napuran tano-tano rangging marsiranggoman, nang pe badanta padao-dao, tondinta marsigomgoman. Gampang, Bu. Siri tana-tana, kerangkang king, kerangkang kong. Meski roh kita berjauh-jauhan, tapi badan kita marsidondonan. Babami ma, marsidondonan ma igungmi. Coba kau, Sarma. Terjemahkan bahasa Batak ini ke bahasa Indonesia. Sahat-sahat ni solu sai sahat ma tu bontean. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu panggabean. Sampai-sampailah perahu, sampailah ke pelabuhan. Sahat manang so sahat, ndang urusanku i. Loja ma iba mamingkiri i. Amang tahe Sarma. Ai mubang ma ho. Saonari kebalikanna. Terjemahkan kalimat ini ke bahasa Batak. Luka di pinggul kakekku belum kering, sehingga perbannya belum bisa dibuka. Bisul di ihur ni ompungku marnana dope, makana ndang boi dope marsaloar. Eh, pesong! Ai marihur haro ompungmu loa? Marihur, Ibu Guru. Alai di jolo ihurna. Ai na aha do diallangi ho gabe songon dodongmu? Bursik! Hundul ma ho! Silakan. Gambar apa yang bisa kamu buat? Sudah, Bu. Boh, ai gambar ni aha do na poltuk i? Ndang huboto gambar aha na binahenmon. Patorang jo, hatop. Molo nion, Ibu, gambar ni junggul meong, Ibu. Badia ma junggul meong disi? Patudu ma jo. Molo nion, Ibu, na poltuk on, on ma te ni horbo. Molo te ni horbo on, nunga tamburak be. Di bagas on ma nuaeng angka junggul meong i marhempi-hempi. Dison ma imana, dison, dison, pas di lubang on. Pajonok ma Ibu mamereng, asa yakin Ibu. Tarida do kan Ibu? Ulumi ma, hundul ma ho. Patut do liatmu songon junggul meong. Padahal anak-anak, menggambar itu sangatlah mudah. Coba perhatikan. Bereng be tu jolo. Unang holan na bollang-bollang matamuna songon manuk na peop on. Kalau ini gambar apa, anak-anak? Bunga, Ibu. Bagus. Berikutnya. Kalau ini gambar apa, anak-anak? Tambon, Ibu. Ai aha do ninna hamu? Ibu tanya sekali lagi. Ini gambar apa? Tambon ni jolma, Ibu. Igungmi ma tambon. Gambar ni ampel do on bo bang, pesong. Daong, Ibu. Gambar ni tambon do, Ibu. Diam! Ini sudah keterlaluan. Ndang sanggup be au mangajari hamu. Saonari ingkon hujou kepala sekolah. Asa diboto, jogal jugul do otomuna. Jangan ribut!